Уӕ зӕр хорз, национ телеуынады информацион службӕ уӕ зонгӕ кӕны республикӕйы хабӕрттимӕ, студийы Гугкаты Иринӕ ӕмӕ цыбырӕй нӕ равдысты. Национ проекттӕ куыд ӕххӕстгонд цӕуынц, социалон фарстатӕ, стӕй цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады къабазы къуылымпыдзинӕдтӕ. Дзӕуджыхъӕуы ацыд ратон аппаратон ӕмбырд, бӕлвырддӕр чысыл фӕстӕдӕр. Бындурон цалцӕджы фӕстӕ Ӕрхонкӕй байгом кодтой фыццӕгӕм скъола. Райдзаст бӕстыхӕйттӕ ӕмӕ ног кусӕнгӕрзтӕ фӕзынд ма дзы ахуырадон центр «Точка роста» дӕр. Скъоладзауты ног уавӕртӕ ӕмӕ гӕнӕнты тыххӕй нӕ программӕйы. Хӕрзаудӕн турнир пейнтболӕй ацыд Дзӕуджыхъӕуы ӕппӕт фӕрӕзтӕ дӕр йӕ аразджытӕ арвитдзысты сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы архайджытӕн ӕххуысӕн. Национ проекттӕ куыд ӕххӕстгонд цӕуынц, уыимӕ ӕндӕр ахсджиаг фарстатыл ӕрдзырдтой радон аппаратон ӕмбырды, амыдта республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло. Цавӕр къабӕзтӕм ма аздӕхтой хицауады уӕнгтӕ се ргом, уый тыххӕй радзурдзӕн Калоты Дзерассӕ. Нацпроекттӕ ӕххӕст кӕнынӕн республикӕйӕн цы 11 миллиард сомы рахай кодтой, уыдонӕн сӕ фылдӕр бантыст схардз кӕнын проекттӕ ӕххӕстгӕнгӕйӕ. 3 миллиард дзы хардзгонд не рцыдысты. Аппаратон ӕмбырды регионы разамонӕг фӕнысан кодта, ахӕм бӕрӕггӕнӕн ӕнтыстджын кӕй у. Уый афӕдзы кӕронмӕ ӕхцайы фӕрӕзтӕ ацы нысӕнттӕн дарддӕр ӕрвыст кӕй ӕрцӕудзысты, уый хынцгӕйӕ. Процент освоения 75% по мероприятиям национальных проектов – это хороший процент очень, высокий. Осталось закрыть год. Поэтому все, что касается стройки, Русланбек Кузьмич, надо подбивать уже итоги. По строительной готовности нам понятно, что будет в срок выполнено, да, какие объекты будут введены в эксплуатацию и построены. Вот. И тогда ускорять процесс отчета подрядчиков для того, чтобы мы могли оплатить выполненные работы. Ӕрныхас ма кодтой музейы детям ног программӕйыл. Йӕ фӕлгӕты 14 азы онг кӕуыл цӕуы, ахӕм скъоладзаутӕн сӕ бон уыдзӕн республикӕйы музейтӕ ӕмӕ театртӕм лӕвар цӕуын. Сергей Меняйло сразы ис, методикон куыст чи кӕны, уыцы ахуыргӕнджытӕн, уыимӕ рӕвдауӕндӕтты ӕмӕ уӕлӕмхасӕн ахуырады педагогтӕн фиддонты системӕ снысан кӕныны хъуыдыимӕ. Хъуыддагыл бӕстонӕй бакусдзысты ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрады. И еще один момент. Это индивидуальный подход. Привлекайте к этому институт повышения квалификации и наши высшие учебные заведения, которые есть. Республикӕйы разамонӕг хицауады уӕнгтимӕ уӕлдай ӕргом аздӕхтой ӕрыгон бинонты программӕмӕ. Йӕ фӕлгӕтты 2005 азы цӕрӕнбынӕттӕ цы цӕрджытӕн рахай кодтой, уыдон паддзахадӕй райсдзысты компенсаци. Ӕдӕппӕтӕй сӕ бафидынӕн проектмӕ гӕсгӕ цы ӕхцайы фӕрӕзтӕ рахай кодтой, уыдоны бӕрц у 200 милуан сомы. Год сделать навряд ли это сможем, но программа должна быть рассмотрена, утверждена, да, и рассчитана по источнику финансирования. И людям мы должны довести. В следующем году, так в следующем году. В течение 2 лет, так в течение 2 лет. В течение 3 лет, так в течение 3 лет. Но права их мы восстановить должны. Фиппаинӕгтӕ рабӕрӕг кодтой районты цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады къабазы. Дигора ӕмӕ Беслӕны нӕ кусынц хъармгӕнӕнтӕ. Кӕд ӕмӕ республикӕйы хъармгӕнӕн сезон ис йӕ тӕмӕны, уӕд Дигорайы сӕргълӕууӕг ныфс бавӕрдта, къуыри кӕронмӕ фарста лыггонд кӕй ӕрцӕудзӕн. Уыимӕ хъуыддаг афтӕ цӕмӕ рауад, уый нӕ бамбарын кодта. Регионы разамонӕг разыйӕ нӕ баззад объекты бындурон цалцӕджы модернизацийӕ дӕр. Фыццаджыдӕр уый хауы районты разамонджытӕм. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ алкӕмӕн сӕ йӕ бон нӕу сӕйрагдӕр нысӕнттӕ сӕвӕрын. Уый тыххӕй Сергей Меняйло бабар кодта сӕрмагонд къорд бацӕттӕ кӕнын. Вы должны проводить соответствующие объезды. Объезд может быть проведен негласно, то есть поехали, посмотрели внезапно. И объезд надо проводить целевой, подчеркиваю еще раз. Официально, да, взять с собой подрядчиков, кто там у вас где-то работает, соответствующих должностных лиц ваших, которые за это направление отвечают, и посмотреть, что происходит на улицах и во дворах. Аппаратон ӕмбырды ныхас цыд цӕрджыты кӕлӕддзаг хӕдзӕрттӕй раивыныл дӕр. Уымӕй уӕлдай Ирон театры модернизаци ӕмӕ тагъд рӕстӕджы цы дыууӕ рӕвдауӕндон байгом кӕндзысты, уыдоныл. Фӕнысан ма кодтой, ацы къуыри кӕрон Мӕскуыйы ӕмӕ Уӕрӕсейы патриарх Кирилл фӕнд кӕны Дзӕуджыхъӕумӕ ссӕуын Сыгъдӕг Георгийы аргъуаны сӕрмагонд аргъуыды бацархайынмӕ. Калоты Дзерассӕ, Дзгойты Алинӕ, Такоты Георги, Ирыстоны хабӕрттӕ. Архонкӕйы абон бындурон цалцӕджы фӕстӕ байгом фыццӕгӕм скъола. Ныр фӕлладуадзӕн бонты фӕстӕ скъоладзаутӕ бакъахдзӕф кодтой райдзаст бӕстыхаймӕ. Кадджын мадзалы архайдта ахуырад ӕмӕ наукӕйы министр Алыбегты Элла дӕр, бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Ӕцӕг бӕрӕгбон куыд вӕййы, афтӕ Архонкӕйы скъолайы уазджытыл сӕмбӕлдысты цӕхх ӕмӕ кӕрдзынимӕ. Ноггонд скъола абон цалцӕджы фӕстӕ байгом кодта йӕ дуӕрттӕ. Фыццаг дзы азӕлыд гимн ӕмӕ афтӕмӕй ам райдыдтой ахуыртӕ. 700 скъоладзауы, уыдоны хсӕн кадеттӕ ӕмӕ хъазахъаг кълӕстӕ дӕр. Ис сын сӕрмагондӕй хицӕн программӕ, уӕлдай ӕргом здахынц уӕлӕмхасӕн тематикон ахуырадмӕ. У нас есть такие кружки, как казачий хор, в котором мы участвуем и также очень часто выступаем на различных мероприятиях. Очень часто мальчики занимаются с традиционным казачьим оружием, что также помогает их развитию. Наша новая школа достаточно хороша. Мне нравится ее дизайн и, в принципе, ее современность. Бындурон цалцӕггонд скъолайы цы ног уавӕртӕ ис ныридӕгӕн, уыдонӕй разӕй баззадысты ныййарджытӕ дӕр. Сӕхӕдӕг куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ныр сӕ сывӕллӕттӕ ӕдӕрсгӕ ӕрвитдзысты скъоламӕ. Мы, конечно, очень переживали, потому что школа была старая, в состоянии. А сейчас заходишь просто с удовольствием. Большая, светлая, красивая. Мы очень рады. Я думаю, что все родители будут рады. Скъолайы цалцӕггӕнӕн куыстытӕм рагӕй ӕнхъӕлмӕ кастысты. Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ бӕстыхайыл цӕуы 120 азы. Ӕмӕ кӕд педагогтӕ ӕмӕ скъолайы иннӕ кусджытӕ бӕстыхаймӕ зылдысты, уӕддӕр уый фаг нӕ уыд. Уал азмӕ бӕстыхай заууат уавӕрмӕ ӕрцыд. Коммуникацитӕ, къултӕ, рудзгуытӕ ӕмӕ бӕстыхайы сӕр уыдысты кӕлӕддзаг уавӕры. Скъолайы директор ӕппӕт лыггӕнинаг фарстатӕ дӕр фехъусын кодта республикӕйы сӕргълӕууӕгӕн. Мы сняли видеоролик о нашем состоянии нашей школы. Мы отправили на прямую линию Сергею Ивановичу, главе нашей республики, показали окна, двери, ну, в общем, всю нашу ситуацию объяснили ему. Он это все выслушал, поставил спасибо огромнейшее. Включили нашу школу в программу «Капитальный ремонт школ». Мы даже не ожидали, но думали, там немножечко что-то нам сделают, но капитально сделали все. Спасибо огромное. Цалцӕггӕнӕн куыстытӕ сӕххӕст кодтой паддзахадон программӕ «Ахуырады рӕзты» фӕлгӕты. Райдыдтой сӕ майы, баивтой бӕстыхайы сӕр, рудзгуытӕ, пъолтӕ, дуӕрттӕ, дондзӕуӕн ӕмӕ хъармгӕнӕн системӕйы хӕтӕлтӕ. Баивтой электрон тыхы телтӕ дӕр. Скодтой дзы мидӕггаг куыстытӕ. Скъолайы ма бантыст цалдӕр уӕлӕмхасӕн кабинеты саразын. Сног кодтой чиныгдон дӕр. Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ ныр ам фӕзынд «Точка роста» дӕр. Уӕвгӕ абон республикӕйы цалцӕджы фӕстӕ байгом сты 10 скъолайы. Видим, что существенно обновлена вся инфраструктура, обновлена мебель, учебное оборудование. Много внимания мы уделили обновлению пищеблоков, потому что много жалоб поступало, что еда холодная к моменту, когда дети начинают есть. Были закуплены мармиты и полностью обновлено все, что необходимо было в школах, которые открыты сегодня. Ацы аз республикӕйы 44 скъолайы райдыдтой бындурон цалцӕггӕнӕн куыстытӕ. Декабры кӕронмӕ байгом кӕндзысты ноджы фондз ахуыргӕнӕн бӕстыхайы. Ӕдӕппӕтӕй 2 азмӕ фӕнд кӕнынц 66 уагдоны сног кӕнын. Гӕззаты Зӕринӕ, Томайты Алана, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ. Бындуронӕй цалцӕггонд ӕрцыд Дигорайы дыккӕгӕм скъола дӕр ӕмӕ тагъд рӕстӕджы ахуырдзауты зонындзинӕдтӕ исдзысты аккаг уавӕрты. Ныртӕккӕ скъола ӕфснайынц ӕмӕ дзы специалисттӕ ӕвӕрынц ног ифтонггӕрзтӕ. Кӕд райдайдзысты ахуыртӕ, уый базыдтой ме мкусджытӕ. Скъолайы ӕртӕуӕладзыгон бӕстыхайы цалцӕггӕнӕн куыстытӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ кӕнынц. Архайд ма цӕуы ӕрмӕст котельнӕ ӕмӕ спортивон залы. Хӕрӕндонмӕ та ӕрбаластой ног ифтонггӕрзтӕ. Хлеборезку нам новую завезли, потом нам завезли конвектомат новый, новую плиту, старая у нас уже почти вышла из строя. Еще нам завезли новые стеллажи, новая вытяжка у нас. Старая у нас, я 11 лет работаю, она вообще не работала. Теперь вот надеемся, что будем более цивилизованно работать. Сывӕллӕттӕ зонындзинӕдтӕ исдзысты хуыздӕр уавӕрты. Зӕгъӕм, ацы кабинеты физикӕ ныр бӕстондӕрӕй ахуыр кӕндзысты. Уый тыххӕй сын ис нырыккон ифтонггӕрзтӕ. Ӕхсызгон у куыд сывӕллӕттӕ, афтӕ хистӕртӕн дӕр. В мой кабинет физики завезли новое интерактивное оборудование. Это новая интерактивная доска, мультимедийная. мультимедийный проектор. Станет работать, я думаю, намного легче, интереснее не только учителям, но прежде всего это будет интереснее ребятам. Бындурон цалцӕджы фӕстӕ скъола ӕфснайыныл архайынц скъоладзаутӕ сӕхӕдӕг дӕр. Къорды хсӕн Сабанты Алыксандр. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй йӕ райгуырӕн скъолайы ивддзинӕдтӕ йӕ зӕрдӕмӕ цӕуынц. Партитӕ фӕххӕссӕн, скъелатӕ фӕххӕссӕн, доскатӕ фӕххӕссӕн, естӕ бафснайӕн, фенхус кӕнӕн ахургӕнӕгутӕн. Рагӕй хизтон, кенӕ скъола сремонт кӕндзӕнцӕ, фал айдагъдӕр аци анз рауадӕй ӕма хъӕбӕр доволен дӕн, ке ауӕхӕн скъолатӕ искодтонцӕ. Ӕртӕуӕладзыгон бӕстыхай сарӕзтой 70-ӕм азты, уӕдӕй нырмӕ цалцӕг нӕ баййӕфта. Куыстытӕм бавнӕлдтой ацы аз майы, хатдзӕгтӕ сты ӕнтыстджын. Нӕ глава районамӕ фӕццудӕнцӕ ма нин ранхус кӕна нӕ котельный сремонт кӕнунмӕ. Ма нин хъӕбӕр байархайдта, ӕхца иссердта, смадзал кодта, ма гъенур нӕ котельный косунцӕ, цӕмӕй нӕ сувӕллӕнттӕ уже бацӕуонцӕ скъоламӕ ма нӕмӕ уа гъар нӕуӕг отопительный системи хӕццӕ. Иннӕ дыууӕуӕладзыгон бӕстыхаймӕ фӕнд кӕнынц фидӕн аз базилын. Абонӕй фӕстӕмӕ та сывӕллӕттӕ зонындзинӕдтӕ исдзысты, рагӕй кӕмӕ бӕллыдысты, ахӕм уавӕрты. Калоты Дзерассӕ, Цъӕхилты Лидия, Гаппаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ныййарджытӕн сывӕллоны райгуырды фӕстӕ сӕ бон у паддзахадон лӕггӕдты порталы снысан кӕнын иухаттон фиддон. Пенсион фонд ӕмӕ Уӕрӕсейы нымӕцон райрӕзты министрад иумӕйагӕй бакуыстой ног сервисыл. Ахӕм ӕххуыс райсын сӕ бон у куыд ныййарджытӕн, афтӕ сывӕллон кӕй ӕвджид ис, уыдонӕн дӕр. Уый тыххӕй хъӕуы курдиат бадӕттын пенсион фондмӕ ныр дистанцион хуызы дӕр паддзахадон лӕггӕдты порталы хи кабинетӕй пайдагӕнгӕйӕ. Сӕйраг та у, цӕмӕй фиддон кӕмӕн нысан кӕндзысты, уый хъуамӕ уа ӕгуыст адӕймаг. Афтӕмӕй йӕ бон у ахуыр кӕнын уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны кӕнӕ колледжы комкоммӕ хуызы. Иухаттон фиддоны бӕрц у 10 000 сомӕй чысыл фылдӕр. Курдиат бадӕттыны мгъуыд сывӕллоны райгуырдӕй 6 мӕйы дӕргъы. Кӕд ма исты сӕрмагонд информаци хъӕуа пенсион фонды, уӕд адӕймаджы хи кабинетмӕ ӕрбацӕудзӕн хъусынгӕнинаг, афтӕмӕй йӕ бон уыдзӕн бӕрӕггӕнӕнтӕ баххӕст кӕнын. Бӕхтыл атезгъо кӕнын ӕмӕ афтӕмӕй цины ӕнкъарӕнтӕ райсын, йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыцы сывӕллӕттӕ бацархайдтой сӕрмагонд акцийы. 15 сабийы сӕ ныййарджытимӕ ӕмӕ промышленнон районы социалон лӕггӕдты комплексон центры кусджытимӕ уыдысты заводы поселочы бӕхты спортивон скъолайы. Йӕ хъомылгӕнинӕгтӕ сын радзырдтой сӕ бӕхты тыххӕй, стӕй сӕм куыд зилынц, уый дӕр. Амыдтой сын бӕхыл бадыны сусӕгдзинӕдтӕ. Уӕвгӕ промышленнон районы администрацийы кусджытӕ парти Иугонд Уӕрӕсейы уӕнгтимӕ иумӕ инвалидты ӕппӕтадӕмон боны агъоммӕ архайынц, цӕмӕй ахӕм адӕм рохуаты ма уой. Сӕ ӕрвылбоны цард сын хъӕлдзӕг ӕмӕ цымыдисаг мадзӕлттӕй хъӕздыг кӕнынц. Адӕмты иудзинады бонмӕ Дзӕуджыхъӕуы ацыд пейнтболӕй хӕрзаудӕн турнир. Архайдтой дзы слестгӕнӕн комитеты кадетон корпусы ахуырдзаутӕ, уыимӕ парти Иугонд Уӕрӕсейы регионалон хайады уӕнгтӕ. Мадзалы фӕлгӕты цы ӕхцайы фӕрӕзтӕ ӕрӕмбырд кӕной, уыдон ӕрвыст ӕрцӕудзысты сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы архайджыты ӕххуысӕн. Турнир бацӕттӕ кодтой парти Иугонд Уӕрӕсейы регионалон хайад ӕмӕ республикӕйы пейнтболы федераци. Турнир нӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди. Мах благотворительный турнир у, цӕмӕй нӕ не фсымӕртӕн Украинӕйы чи хӕцы, уыдонӕн гыццыл фӕкӕсӕм. Фӕнды афтӕ зӕгъын, цӕмӕй ахӕм турниртӕ бирӕ куыд уой, цӕмӕй сӕ арӕхдӕр куыд кӕной. Ныххизӕнтӕ, гӕпгӕнӕнтӕ ӕмӕ алыхуызон фӕзилӕнтӕ. Ӕмӕ уый цавӕрфӕнды боныхъӕды дӕр. Цӕгат Ирыстоны радон хатт ацыдысты мотокроссӕй ерыстӕ. Мадзал ӕрбамбырд кодта 8 азӕй 70 азы онг кӕуыл цӕуы, ахӕм спортсменты. Бӕлвырддӕр радзурдзӕн Гӕззаты Зӕринӕ. Ӕфсӕнбӕхтыл дугъмӕ ацы спортсментӕ сӕхи зӕрдӕргъӕвдӕй цӕттӕ кодтой. Цӕгат Кавказы федералон зылды гом турниры кӕронбӕттӕны сӕмбӕлдысты ацы спорты дӕснытӕ. Ам ис куыд фӕлтӕрджын, афтӕ ӕрыгон мотоциклисттӕ. Александр Колпаковыл 8 азы цӕуы, ныридӕгӕн ын ис йӕхи мотоцикл дӕр. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй сӕрмагонд фӕндагыл дугъ кӕныны зынӕй ницы ис. Потому что я люблю экстрим, и это круто. С каким энтузиазмом они по трассе идут. И как молодцы, когда падает, он не плачет, ничего. Значит, ну ему трудно мотоцикл самому поставить. Папа бежит к нему, скорее мотоцикл послал, запрыгивает и дальше опять идет. Мотоциклтыл дугъ кӕныны спорт Цӕгат Ирыстоны у уарзон, футбол ӕмӕ уӕгъдибар хъӕбысхӕсты ӕмрӕнхъ. Ам ерыс кӕнынц, суанг 70 азы онг кӕуыл цӕуы, ахӕм дугъгӕнджытӕ. Ацы аз турнир снысан кодтой, паддзахадон ӕдасдзинад хъахъхъӕнӕг органты кусджытӕй чи фӕмард, уыдоны номыл. Есть память о тех ребят, которые отдали свою жизнь. И вот эту память мы будем сохранять. И из года в год на этом примере мы будем воспитывать нашу молодежь. Иу дугъӕй иннӕ дугъы хсӕн ис 15 минуты. Сӕ радмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц се фсӕн бӕхтыл 60 спортсмены. Ерыс кӕнынц 12 категоримӕ гӕсгӕ, ӕмӕ кӕд къӕвда уары, уӕддӕр боныхъӕд ацы ерысты цыд нӕ хъыгдары. Уӕззау мотоциклтӕ уымӕл зӕхх сӕ быны ӕнцонӕй ссӕндынц. Для мотокросса погода любая. Дождь, снег, и для мотокросса разницы нету. Гонка состоится при любой погоде. Так что приходится нам подстраиваться под погоду. Не погода под нас, а мы под погоду. Дугъы райдиан барӕг фӕтыхсы, фӕлӕ куыд фӕстӕдӕр, афтӕ йыл йӕ дӕсныдзинад фӕтых вӕййы. Уӕвгӕ 2000 метры дӕргъӕн фӕндагыл цӕугӕйӕ хӕслӕвӕрдтӕ сӕххӕст кӕнын спортсменты сӕйраг хӕс. Трамплинтӕ, ныццӕуӕнтӕ, схизӕнтӕ, 15 алыхуызон хӕслӕвӕрды. Ахӕм фӕндагыл ис афтӕ тагъд ацӕуӕн, ӕмӕ мотоцикл сгӕпп кӕны 30 метры онг. Уымӕ гӕсгӕ спорты фыццаг къахдзӕфтӕ чи кӕны ӕмӕ фаг фӕлтӕрддзинад кӕмӕ нӕй, уыдонӕн дзы архайыны бар нӕ дӕттынц. Ахӕм сты ӕдасдзинады домӕнтӕ. Победитель получит 4000. 4 по 5 место это 4, 2, 1700 и 500. Просто у нас вид спорта такой, что мало кто финансирует его, во-первых. И это вот сейчас благодаря Комитету ветеранов государственной безопасности. Архонкӕйы станицӕ ӕрвылаз дӕр ӕрбамбырд кӕны Цӕгат ӕмӕ Хуссар Кавказы федералон зылдты спортсменты. Уӕдӕ сӕ уӕлдай разӕнгард та кӕны ирон адӕмы уазӕгуарзондзинад. Ацы спорты ерыстӕ сты нӕ республикӕйы ахсджиаг спортивон цауты ӕхсӕн. Гӕззаты Зӕринӕ, Дана Малышева, Хъӕбӕлоты Диана, Ирыстоны хабӕрттӕ. Цыппар скъолайы футболон командӕтӕ ерыс кодтой адӕмты иудзинады кубокыл. Турнир бацӕттӕ кодтой ахуырдзауты хъӕппӕрисмӕ гӕсгӕ. Администрацийы ӕххуысӕй йӕ сарӕзтой 46-ӕм скъолайы бындурыл. Футболисттӕ сӕхи цӕттӕ кодтой бӕстонӕй. Ӕртӕ уӕззау хъазты фӕстӕ финалы фембӕлдысты ӕртыккӕгӕм ӕмӕ дыууын фыццӕгӕм скъолаты командӕтӕ. Фӕуӕлахиз сты 21-ӕм скъолайы спортсментӕ. Архайджытӕ се ппӕт дӕр хорзӕхгонд ӕрцыдысты кады гӕххӕттытӕй. Уӕлахиздзау командӕ та райста кубок. Мадзал снысан кодтой адӕмты иудзинады бонмӕ. Фӕнд ӕй кӕнынц ӕрвылазон саразын. Футбол мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы, уымӕн ӕмӕ мӕ закалят кӕны, тыхджын мӕ кӕны. Мӕ просто уарзын хъазын. Командӕимӕ цӕттӕ кодтам хъазынмӕ, мӕ хъуамӕ дзӕбӕх ахъазӕм. Кӕрӕдзи фембӕлынц алы скъолаты, мӕ ныхас кӕнынц кӕрӕдзиимӕ. Уый тынг хорз хъуыддаг у. Мод сӕ кӕрӕдзи хуыздӕр зондзысты. Мӕнӕ ацы соревнованиятӕ дӕр мӕнӕ кӕцы скодтой, уыдон дӕр бирӕ хорз хъуыдытӕ ратдзӕни, бирӕ хорз къахдзӕфтӕ ратдзӕни кӕстӕртӕн. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Бонӕн хатдзӕгтӕ скӕндзысты ме мкусджытӕ 21 сахатыл. Хӕрзизӕр.